Ayol-yol me pungat daluk ari kudu yime kure nyale ari mang jang ari pen buka-bukan ataluk iman ngarpen mana yol-yol me nawu pribal nguc mak-mak yauk-yauk babu kapriwen purbun pungat iman dapor-apor kabriyak men nawu popo pan wan kabri jal yol yol me pani pal mana yol yol me biri ka nawu kabri pal yaumang kuni kune ka ari kuru ime taluk taluk puman me ari mang ari ginya kula kuwil jamak ngarpen kan yauk yauk ngarpen buka bukan pukureman me kabri mang ngarpen man pun kabri pet man ngarpen ragel buka bukan man man ragel man me papu kabri pur pun kabri mang mano man mak man me jamak pu kabri keri pun mai iman kai me arpen bukan kabri abri mang kunrer ikan api pol karung ai kabri akun kuat kabri mang jagun wate ja kun malawor mano kancing ari kurme kurme kun kanjore ngari kurme na mai wai meka andi pitnangat pere arpen buka bukan mai kabri purpun babu beri ka bendi pal buka bukan Batman wali po kabri dapol mena wurut jamak ngadaluk daluk iman kai me kabri buka bukan kula kabri wai ini ja kabri porke kabri porke kun wale maneke ngat pere kula kun wai kabri wai nan kabri porke nau yauk yauk ja wurut mai kabri purpun babu ming kabri peng mican ja kabri cal purpun mungwe jamak kopo pai nau kabri mang yauk yauk mai kabri mana yol yol me kula kun mayali ngalangare kabri mayali kimukon babu ming kabri peng mican Jabi jal purpun pumungoi kabini mana yol yol memak pu biningken puming kabri pang meka jung pu kabri ya urut ja kabri cot men ngone ka kono kabri maren ikana kun balak kabini won ini kabri berepun wat mana kabini mana yol yol menau raparapol jamak ming kabini mana yol yol me pu ming kun ware pining kabiri mang ja kun mak nau kabiri mang wai kune ka ngatal talok kari kuru ime mani mano buka re alangare kurang arpen buka bukan bunga ya urut ni wai aruka kakak ime ale kangan kani anak nani ja an buka buka ni pung ari rai kuri pragural ari yoi an buka buka ni pung man me ngamangi jamak nyale nyale jangan mereyol yol mi jamakan buka buka ni kun balak man pu kun wok awok ti apakah ni pu ben mik mi nau nagun bet mana imi kumeng awak peka ni mai awak rok mere ni ngayaman ngai mi ngawok tim ajara kun balak wai kumeka kun ngawok ti imen ngawok menjika ni halo kakak aime jamak kun depi wai nganani nau bini ikadaluk bu ben depi kare ni wai aben penenani bu penede pikare ni aime ayok kuni ka pene ime bu ka pene de pikare wai kune ka kuno ari ime ari polpi. Arben pekani kopo panjang arben wale nani bu peta pale pi wale yimi. Kuragun wale pet pere. Mak mani man biang ajolo yol yol me pu porki me wa iman kai me. Ngat nau tapor aripal nan wai. Arben nan nau yau kiau kun wale wai kun pi ka kap bolet me pet pere. At koroko kun wale arben nani tapor wai at arical kudu imi kuneke. Ya porque yau kiau ngarpen kudu nan wai kun wale kun pi ka pet pere. Pet man ka piri jala piri kudu ime min ka piri wok pekan ngalkin balen al pajan al mona migen al koron kumo ngal maka migen. Wai iman pet man ka piri jala ka piri kudu ime kure. Pu polki me wai iman kai me pol polet me pu ngari nan ngat nau kenge kan ngari pol meng pet pere kopo pai kura di mana yol yol. Wai wadi porque pu ngari yol yol me odi kap nguri purpu nau yauk yauk babu kune peu nguri kudu yime kune ke pu imang kai me ngat ngari kudu yimi koroko jamak tapora pol koro beri kudu yimi kura di mana yol yol mi. Wadi mane ke wan uri peng dun de utman jang uri purpun babu kun mak uri kudu yime jamak uri pen bukan nau utpere uru diar kang uri pen pal yau mang wan kabili pal bukan nau kabili pal yau mang wadi bu polke me uri jal purpu kune kang kari kudu yime ikang uri kudu yime makume angut me.